nasemte hi ta leh, i na omte hi ta leh, i paisuk i paitohna khempeuh ah Topa in hong kem hong cing ahih manin Topa tungah lungdam ko masa hang. Tha ngah ngiat hang ei guai. Zan nitak bang ken tha ngah ngiat ing ei. Tha i ngah hia guai? Kimaingap lel ding mate. Kiho ziahziah ding. Lau om lo ding. Suakta ngiat ding. Kha sungah suakta ngiat ding. Halleluiah. Pasian in lampi hong honsaknate hangin tuni-in ah hih pawlpi sungah mataw Emmanuel UPC gamlapi panin ah tha sanin kote adingin tha pia ding le tha hong lawpsak dingin na vekpi un ah a neu a lian ci lo a kisit lo a nong pai ngiat uh pen nakpi takin lungdam hong ko ung ei. Halleluiah. Topa hoihna, Topa hong itna nakpi takin eite sungah hong tung kim ciat ta hen. I kipat ma-in ah ken Lai Siangtho mun khat hong sim ning in. Tua ciangin ah mataw worship te a tung lamah kahto in i la i telte mataw suakta takin ah sakhawm ziahziah ni aw. Johan a lian 20 a neu 29 na mun hong sim ning in ah i kipat nadingin ah, Jesu in, kei na hong muh khit ciang bekin hong um pan na hi hiam? Kei hong mu lo napi-in hong umte adingin lungdamhuai mahmah zaw hi, a ci hi. Halleluiah. Thomas in khat veivei Jesu um zo lo e, Pasian ahihna, Topa ahihna khat veivei um zo lo hi. Mihingte nuntakna khat veivei um, mi khempeuh in upna nei mah hi hang, khat veivei i upna khat veivei bang ci dia, upna bang hiam cih eite tungah i ngah ding, i tel ding khat veivei haksa thei hi. Pasian, i upna pen Pasian tawh i kizopna khat veivei haksa thei hi. Jesu upna pen hong khaktan nuam, i lungsim, i ngaihsutna mahmah Jesu lamah i ngat ding, Pasian lamah i ngat ding pen ngaihsutna dang hong guang nuam pen huih lak kha gilo, dawimangpa in ah haza mahmah hi ve, Jesu tawh i kizop ding. Tunin nang le kei mi hampha i hih dan mataw, hong mu lo a, hong mu lo napi-in hong umte adingin lungdamhuai mahmah zaw hi ci. Tua Jesu i up ciangin bang ci? I up taktak ciangin amah in lungnopna hong pia hi. A Kha Siangtho in i sungah teci hong pang hi. Halleluiah. Damna hong pia hi. Lametna hong guan hi. Hauhna hong pia hi. Pilna hong pia hi. Halleluiah. Tua Jesu a omte mipilte hi. Halleluiah. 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 Tuni-in nang le kei i Topa adingin ah hih bangin ah mu lo napi-a tha i sannate, mu lo napi-a i upnate pen tuni-in ah hih ciang bek tawh khawl lo ding hi hang. Hih lungdamna thu a gen a tangko dingin Topa in nang le kei hong teel hi. Halleluiah. Hih lungdamna thu leimong dongah tangko in khamangthang tampi takte i Topa Jesu kiang i tut zawh nadingin i hih theihna bangbangte sit loin tha sanin ah kalsuan ding hi hang, ute naute. Halleluiah. I lungsim khempeuh tawh mataw, suakta takin ah i vai dangdangte koih phot ni ei guai. Nambat khatah tuni-in Topa ngaihsun ding hi hang. I kumpipa, i Topa, na khempeuh ukna a nei, aana a nei, thuneihna a nei, amah bang Pasian dang i neih loh, Alpha le Omega hong itna, tua ngaihsun ding hi hang, ute naute. I khutte lamto khawmin khatvei Topa lungngai ding hi guai. Worship te zong pulpit lamah kahto in mataw guai. Topa lungngai khawm ni ei guai. Topa sam ni ei guai. I suahtakna bangbang tawh khatvei ki-apna deihtakin nei khawm ni ei guai. Topa na lungsim suah samin, Topa hih lai munah sam ni. Tunin Topa in hih lai munah nang le kei, aw, amah hoihnate mu dingin hong tut manin ah tunin a thakin ah thasan ding hi hang. Amah pahtawi ding hi hang. Hong damsakpa, hong suaktasakpa, khuamial sung panin ah hong suaktasakpa, khuavak hong musakpa tua Jesu pahtawi ni. Aw Jesu, nangmah kong liansak uh hi. Topa, nangmah kong liansak uh hi. Topa, nangmah na hong sem in Topa. Hih lai munah tunin Topa, phatna biakna sungah Topa, kote laizah nangmah na hong sem in. Aw Topa, nangmah na hong sem in. Oh, halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord. Oh, halleluiah, Topa. Oh, ka lungsim kongkhakte hong honsak in Topa. Tunin suakta lo mite in suahtakna ngah in. Tunin Topa nangma min hangin Topa. Oh, na hoihnate, nong itna thute, nangma kiang pan hong pai thuphate, oh, a ngah kim nopsakna, lungnopna ngah ding Topa nangman thupha hong pia in. Sakhi lui tui luang sialsial a lunggulh bangin Topa tunin nang kong lunggulh uh hi. Nang kong lunggulh uh hi Topa. Oh, i lungsim khempeuh tawh ki-ap in. Oh, i lungsim khempeuh tawh tunin thasan ding. Na aw neihte Topa ading thasan in. Na taksate thasan in. Oh, na hih theihna bangbang thasan in. Oh, i Topa adingin tunin. Oh, halleluiah, praise the Lord, Topa. Oh, nangmah kong phat uh hi. Oh, min ngaih pen, min lian pen nangmah kong liansak uh hi. Oh, Topa na tungah lungdam ung. Oh, Topa hih bangin ah hun hoih hun pha nong pia a. Oh, nangman na tate hih lai munah a neu pan a lian pen dong na min phatin, nangma awte za in, nangma hoihnate mu in. Oh, nangma thu sungah nuamsa in, nangmah tawh khut kilenin a kalsuan in Topa na tate nangman thupha hong pia ngiat in. Oh, tunin i phatna biakna lasakna sungah Topa, oh, nangmah Kha Siangtho nong makaih in. Nangman Topa na tate a neu pan a lian pen dongin Topa na awte a za dingin, oh, nangman hong ompih ngiat ta in Topa. Kote laizang na Kha Siangtho na sem in Topa. Oh, lungdam ung ei Topa, tuni in hih bangin ah Topa nong makaihna hangin, hih bangin ah Topa ka geelnate sungah nangman na hong sem ngiat ta in Topa. Oh, Jesu nangmah kong pahtawi ngiat uh hi. Jesu nangmah kong liansak ngiat uh hi. Kote sungah hong teng in, kote lungtang hong lawng in. Oh, kote kisapnate nangman hong huh in. Kote kikona awte hong za in. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Topa lungdam ung ei. Tuni in Topa hih lai munah phatna, oh, Topa biakna thugenna lasak nadingte nangmah Kha Siangtho nong luah ngiat ta in Topa. Oh, nangmah kong liansak uh hi. Oh, nangmah kong tawisang uh hi. Oh, na min kong liansak uh hi Topa. Oh, ka kim ka pam uh hong nawngkaisak thei. Oh, Topa nangmah tawh ka kizopna sung hong khenkham thei. Oh, kha gilo, oh, huih lak a uk dawimangpa nasepna khempeuh Jesu min tawh ka nial uh a ka dal uh hi. Topa na tate mimal tungah Topa nangman a thakin na hong sem in. A neu pan a lian pen dong Topa na hoihna mu in. Nong itna thute, oh, an duh tui duh bang duh in limsa in nangmah tawh khut kilen kalsuan in Topa nangman thupha hong pia in. Oh, ka hunte uh Topa nangman hong makaih in. Halleluiah. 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 Tuni Topa phat khawm ziahziah ding. Amen. Amen. Kala a lian 3 a neu 21na, ahi zongin ka phawk giugiau thu khat lametna nei theisak a, tua a bei thei lo Topa hong hehpihna a kizom pai sawk e ci mah bangin ah, tuni-in ah i Topa hong itna nute naute, khat veivei ciang a kha hunte zong pongman hong bat lo hun om kha ding hi. Ahi hangin ah tua i Topa itna in a tawntung kikhel ngei lo hi. Amen. Amen. Tuni-in ah khat veivei ciangin ah ute naute, ni le khate hong tan nawn lo hun om kha ding a, ahi hangin ah tua i biak Pasian in ah nang tua hong tan tawntung hi. Tua Jesu a nei mite tua a itna in kikhel ngei lo hi ute naute. Tua i Topa in a thak suah tawntung hi. A bei ngei lo i Topa, aw, a kikhel ngei lo i Topa phat khawm ziahziah ding. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten ding nong guan hi. Ka sapbuai tungah nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong ciksak hi. Zingsang ni thak khuavak pha, zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten ding nong guan hi. Sil le ten ding nong guan hi. Ka sapbuai tungah nong lui hi. Ka Ka sapna khempeuh nomcingsak hi. Topa hih zah kei. Topa hih zah kei nong phawk ding. Kei in kua hi leltak ka kumpi lian penpa, kumpi lian penpa kei nong itna. Mitmuh thupha, mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciamtan thei kei. Kam gen zawh lo tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei. Ka kammal ten zong cin zo kei. I ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Kutte lamto in nang kong bia ding hi. Na hun khempeuh na khut sung om cici. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Haksatna nong thei hi lo. Dik ding huih siangtho nong pia hi. Nitang nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka thuak hun ciang, haksatna ka thuak hun ciang, na itna kiam hi tuan lo, na kiam hi tuan lo. Na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk ding. Topa hih zah kei nong phawk ding. Kei in kua hi leltak kumpi lian penpa, kumpi lian penpa kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciamtan thei kei. Kam gen zawh lo tampi om lai hi. Na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei. Ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Kutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cici. A tawntung in na kei tung na hoih. Hauhna tawh lei thei hi lo. Hauhna tawh lei thei hi lo. Dik ding huih siangtho nong pia. Nitang khut, khuatui nitangte zong nong pia hi. Haksatna, haksatna ka, oh, na itna kiam hi tuan lo. Na itna a kiam hi tuan lo. Na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei. Topa hih zah kei nong phawk ding. Kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lian penpa kei nong itna. Hauhna hang bek hi kei. Na hoihna kiciamtan thei kei. Kam gen zawh lo tampi om lai hi. Na hoih hi. Na hoih hi. Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei. Ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Kutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cici. A tawntung in na kei. Na hoih hi Topa, i lungsim takpi tawh Topa phat khawm ziahziah ni. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Kutte lamto in nang kong bia ding hi. A hun khempeuh na khua sung om cih thei in, a tawntung in a kei tung na hoih hi. Halleluiah. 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 Ute naute, haksatna i tuah laitak na dongin ah a hoihna tawh na khempeuh hong lengsak i Topa hi. Tua i Topa mah phat dia kilawm hi, amen. Biak dia kilawm hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Hu ka sa lai teng cin Pasian phatna nei khawm ziahziah ding hi hang. Zingsang sim in nong hehpihna in hong phong to hi, hong phong to hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang sim in, zingsang sim in nong hehpihna in hong phong to hi, hong phong to hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham dana tawh khua hong nial zong, lungdam nuamna tawh zing ni suak thak Topa nong muansak hi. Lungdamna tawh na min phat ngei, na min phatna ngai semsem hen. Mual lei kuamah thawn hei, na min phatna khang semsem hen. La thaksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sil lo. Sun le zan teh om lo, hei, na min phat dingin kei lo. Hei, hu ka san lai teh. Yeah, yeah, yeah. Hiara, hiara, hiara. Hey, yeah. Zingsang sim in nong hehpihna in hong phong to hi, hong phong to hi. Zing ni suak bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawn. Zingsang sim in, zingsang sim in nong hehpihna hong, tua i Topa in nong phong tawntung hi. Lungkhamna, dahna tawh lungkham a ni teh, a itna in nong phong toto ding Topa hi. Thak tawntung hi. Lungkham dana tawh khua hong nial zong, lungdam nuamna tawh zing ni suak thak Topa nong muansak hi. Lungdamna tawh na min phat ngei, na min phatna ngai semsem hen. Mual lei kuamah thawn hen, hei, na min phatna khang semsem hen. La thaksa in, la thaksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sil lo. Sun le zan teh om lo, hei, na min phat dingin kei lo. Hei, hu ka san lai teh, na min phatna, na min phatna, hei, khawl ngei kei ni, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nuam lo phat lo hi nong thei kei, ka aw sang khan en kong phat hi. Na min phatna ka khawl ngei kei ni, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nuam lo phat lo hi nong thei kei, ka aw sang khan en kong lungdamna tawh, lungdamna tawh na min phat ning, na min phatna ngai semsem hen. Mual lei kuamah thawn hen, hei, na min phatna khang semsem hen. La thaksa in, la thaksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sil lo. Sun le zan cih om lo, hei, na min phat dingin kei lo. Hei, hu ka san lai teh. Halleluiah. Halleluiah. Sun le zan a phat dia kilawm i Topa hi, amen. Amen. Min ngaih pen i Topa hi. Min lian pen tua Jesu i Topa phat khawm ziahziah lai ding hi hang. Mai a khawmsiam pen vanglian tung Pasian. Sim leitung le thangvan a min ngaih pen na hi. I kote dia a hoih tawntung min bel tung Pasian. Min ngaih pen a vanglian nang na hi. Min ngaih pen, min ngaih pen a vanglian pen Topa hong phat ung. Kote dia ka Pasian aw, thupi pen na hi. Khangsuang pen a bei ngei lo Topa nang na hi. Sutseng lo na min ngaih hi. Dam lote, dam lote, misite zong damsak thei na hi. Kukeute, kukeute a dia hinna pia thei pa na hi. Thil bangkim, thil bangkim na bawl thei a, bangkim nang thupi pen, thupi pen na vanglian hong phat ung. Min ngaih pen, min ngaih pen na vanglian pen Topa hong phat ung. Kote dia ka Pasian aw, thupi pen na hi. Khangsuang pen a bei ngei lo Topa nang na hi. Sutseng lo na min ngaih hi. Na hoihna hong lang zel, na hoihna hong lang zel na mite. Nisim a, nisim a ka taksa pu hong pia zel. Khat tang hong nusia ngei lo, khat tang hong ngei lo nong om. Halleluiah. Nong it bang a hong it om. Oh, amen, amen. Min ngaih pen a vanglian pen Topa hong phat ung. Kote dia ka Pasian aw, thupi pen hi. Khangsuang pen a bei ngei lo Topa nang na hi. Sutseng lo na min ngaih hi. Dam lote, dam lote, misite zong damsak. Kukeute ding a hinna pia thei Topa hi. Oh, na lamet beina pan lametna thang pia nuam i Topa hi. Sep theih lo nei lo i Topa hi. Thil bangkim na bawl hi. Nang kong pahtawi uh hi Topa. Nang kong bia uh hi Topa. Hey, ya la ma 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 ma. Min ngaih pen a vanglian pen Topa hong phat ung. Kote dia ka Pasian aw, thupi hi. Khangsuang pen a bei ngei lo Topa nang na hi. Sutseng lo na min ngaih hi. Na hoihna hong lang zel, na hoihna hong lang zel na mite. Nisim a ka taksa pu hong pia den Topa. Nisim in an zat ding hong pia Topa hi. Jehovah Jireh sik tawntung i Topa hi. Na samna teng sik i Topa hi. Oh, na lungsim takpi tawh amah na phat in. Hey, hey. Hey, halleluiah, amen, amen. Min ngaih pen a vanglian pen Topa hong phat ung. Kote dia ka Pasian aw, thupi pen, khangsuang pen, khangsuang pen a bei ngei lo Topa nang na hi. Sutseng lo na min ngaih hi. Topa vang kiam lo, Topa vang kiam lo, kikhel lo. Halleluiah. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna, hong itna zing ni suak bang hi. Halleluiah. Topa hehtheihna kiciangtan. Leitung nuntakna, leitung nuntakna khatvei le, khatvei le setnel gam bang, vei le setnel gam bang. Cimawh bei dong e, cimawh bei dong, dam lo zawngkhal e. Khat veivei lamet bei kisa, vei lamet bei. kei kisa Topa vang kiam lo, Topa vang kiam lo, kikhel lo. Halleluiah, a hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna, hong itna zing ni suak bang hi. Halleluiah, Topa hehtheihna kiciang. Lunggim mi a ding lungnopna om hi. Lunggim mi a ding lungnopna om hi. Bangin hong lum en in na mai-ah, en in na mai-ah thupha na upna muan gam zah na ngah. Hei, kamciam hong pia zo i Topa hi. Nopna muan gam zah i Topa phat khawm ding hi a. Topa vang kiam lo, kikhel lo. Halleluiah, a hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bang hi. Halleluiah, Topa hehtheihna. Galilee gamah Jesu hong vak lai. Galilee gamah Jesu hong vak lai. Dam lo tampi damsak, misi thosak hi. Mitthoi thosak hi. Miphak dam. Tuni ciang dong na semsem lai Topa hi. A vangliatna tawh semsem lai Topa hi. Hei, amen. Topa vang kiam lo, kikhel lo. Halleluiah, a hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna, hong itna zing ni suak bang hi. Halleluiah, Topa hehtheihna kiciangtan. Topa vang kiam lo, Topa vang kiam lo, kikhel lo. Halleluiah, a hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna, hong itna zing ni suak bang hi. Halleluiah, Topa hehtheihna kiciang. I lungdamna zaidan khat i lungdam ko khawm ni hang. Oh, halleluiah, amen, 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 amen. Amen, I can say when I can shall I can say, can say, can say. Amen, amen, Lord, when I can I can shall I can say, can say, can say, can say. Amen, amen, Lord, amen, Lord, amen, Lord, can I can shall I can say, can say. Amen, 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 Lord, amen, Lord, can I can say, can say, can say. Amen, amen, I can, I can, Lord, and I can say, can say. I can shall I can say, can say, can say, can say. I can say, can, Lord, and Lord, and I can, I can shall I can say, can say. Jai wan ai ka sa ra ka sa ka sa ra ka sa jai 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 jai. Jai wan ai ka sa ra ka sa ka jai ka jai. Amen, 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 Lord. Wan ai ka sa ra ka jai jai jai. Ei ken sai ken sa ra da jai ka sa ka sa ka jai ka jai. Amen, amen, Lord, wan ai ken ai ken sai. Sai wan ai ken ai wan ai ken lai ka sa ra ka jai ka jai ka jai. Amen, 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 Lord, wan Lord, wan ai. Ai ken sai ken sa ra ka jai ka sai ka jai. Ei ken sai wan ai wan Lord, wan Lord, ken sai ken sai. Ai ken ai ka sa ra ka jai ka sai ka jai. Ei ken sai ken no wan Lord, ken sai ken ai ken jai. Ei ken sai ken sai ka sai ka sai ka jai. Amen, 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 Lord, wan ai ka sa ra ka jai ka jai ka jai. Amen, amen, Lord, ka sa ra ka sai ka sai ka jai ka jai. Ei ken sa ra ka sai ka sai ka sai men la. Amen, Lord, wan Lord, wan ai ken ai ka sai ka sai ken ai. Amen, amen, Lord, wan ai ka sai ka sai. Amen, ai ka sa ra ka sai ka sai ka sai ka sai. Amen, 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 amen. Amen, amen, Lord. Amen, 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 amen. Hey, amen, Lord, Lord. Amen, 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 amen. Hallelujah, amen, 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 amen. Hallelujah, amen, amen, amen. Oh, na hong kisam ung Topa. Nisim ka nuntakna uah nangmah hong kisam den ung Topa. Nangmah kithuahpihna mah kisam ung Topa. Nang tawh ka kizopna mah hong kisam ung Topa. Hey, hey, hey. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen, amen. Ute naute, khatvei Topa hoihna lungngai lai ding hi hang. Tuni-in ah i Topa muhna i sel theih khat zong om kei. David kumpipa in Late 127-na, Topa ka lungsim hong entel in a cih mah bangin, tuni-in ah i Topa muhna i sel theih om kei. Aw, mual kuamah pai leng nang na om ding hi. Tuipi sungah tuak suk leh zong Topa tua mun mah nang na om ding hi ci, ute naute. Tuni-in ah i Topa muhna i sel theih khat zong om kei. Tua i Topa mah bel lai ni. Tua i Topa kiang mah zuan lai ni, ute naute. Tua hi a, Topa kong phat ding hi. Na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khuasung a panna le a tawpna, vanglian khut i len, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Tua hi a, tua hi a, nang kong phat uh hi Topa. Na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khuasung a panna le a tawpna, vanglian khut i len, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah lian. Tunglam ka et to le, tunglam ka et to le, vantumpi ka mu a, mualthawn meilum kai le, vanmong bang, ahi hang ka muh nai lo, ahi hang ka muh na, oh. I Topa hoihna na muh nai lohna khempeuh musak nuam i Topa hi. Tuni-in na muh ni a kipatna hisak nuam i Topa hi. Topa bangzah na lian. Tua hi a, tua hi a, Topa kong phat ding hi. Na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khuasung a panna le a tawpna, vanglian khut i len, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Vantung vannuai mun khempeuh, vantung vannuai mun khempeuh ah, tuipi thuk sungah zong nang hi Topa. Tuipi, ni li tawntung Noah awles kam sung pan a honkhia i Topa hi. Om lohna nei lo tua i Topa hi. Tuni-in nang tawh kei tawh omkhawm i Topa hi. I Topa phatkhawm ziazia ding hi hang. Hei! Hei! Topa. Hei, hallelujah. Tua hi a. Hong phat ding hi. khempeuhte na khut sung, khanna le a tawpna vanglian khut in le i thupha ngaihsut ciang Topa bangza na lian. Vantung vannuai, vantung vannuai mun khempeuh ah nang Topa. Nong theihpih loh khat zong om kei Topa. Tuni-a ka tua haksatnate uh na theih loh khat zong om kei. Tua haksatna sung pan hong gualzawhpih ding nang kong neih man lungdam ung Topa. Topa ngaihsut ciang Topa bangza hi. Tua hi a Topa kong phat ding hi. Na hihna bangin kong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a panna le a tawpna vanglian khut in le hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangza hih leitung bangmah lo, hih leitung bangmah lo tungah na ka sun in ni zan in kha sun ni kha aksite a bawl i Topa hi. Amaute lampi ding a sialsak i Topa hi. Ama geelna sungah na om le lamkhial ngei kei dite ute naute. Tua Jesu makaihna sungah na om le lamkhial ngei kei dite. Hey! Thu ka ngaihsut ciang Topa bangza na lian tua hiam? Kong phat ding hi. Na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a panna le a tawpna vanglian khut in le hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangza na lian tua hiam? Tua hi a Topa kong phat ding hi. Na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a panna le a tawpna vanglian khut in le hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangza na lian. Lungdam Topa, ka hun ka vai khempeuh nangmah khut sung bek om cih thei ung Topa. Tuni-in nangmah tawh hong kalsuansak tawntung ta in Topa. Nangmah tawh ka kizopna hong tatsak kei ta in Topa. Nang tawh lo in kote in bangmah hi thei kei ung Topa. Ka maban uh nang tawh lo in kote bangmah kal khat zong a suan thei lote in Topa. Tuni-in na hoihna hih pawlpi sungah Topa nangmah in hong tungsak ta in. Na makaihna hih pawlpi sungah hong tungsak ta in Topa. Oh, na vanglian ei Topa, nangmah lamdang lua ci ei Topa. Halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah. Amen, amen, amen. Lungdam ung Topa. Lungdam lua ung Topa. Na tate nong itna hang na tuah lungdam thu kong ko hi Topa. Hih ciang nong kithuahpih na tuah lungdam thu kong ko hi Topa. Ukzawhna minthanna khempeuh nangman nei tawntung ta in. Nangman tang tawntung ta in Topa. Kote uh hih ciang nong gualzawhpih man na tuah lungdam thu kong ko hi. Ken nei lai ka maban khempeuh uh nangma khut siangtho sungah kong ap kik uh ciangin, muandang suan nang nei lo in ah, sihna pan a thokik, min a manpha bel Nazareth khuami Jesu min suangin nangma khut siangtho sungah kong ki-ap kik uh hi. Amen. Kik ni le. Halleluiah. Halleluiah. Nuam i sa hia guai? Nuam ei maw tawh guai? Ken bang nuamsa ngei, tha ngai ngei maw tawh. I worship te zong thupi. Topa'n mailamah hong zatsak semsem ta in. Halleluiah. Halleluiah. I lasaknate Topa nong ompih in, tha kingah in. I khutte, i khete, i awte sanin i hihna bangbang tawh Topa i pahtawi ciangin Topa lungdam hi. Halleluiah. Topa pen phat ding a ut, biak ding a ut mate. Hong it i Pasian tunin kikhel ngei lo hi. Halleluiah. Hong it i Pasian kikhel ngei lo hi. I haksatna panin ah mataw hong nusia lo a, i cihmawh laitakin zong amah hong itna kikhel lo a, mimawh mikhialin i om zongin ama itna kikhel lo, amah in hong pai un ci-in hong sam den hi. Halleluiah. Ka kiangah hong pai un ci-in hong sam den hi. Halleluiah. Tha ngah mahmah ngei guai. Tuni-in ah Pasian phatnate ahi zongin, zan nitakin zong nasiatakin i nei khin a, tu-in ah hih sang, zan nitak a sang zong tunin tha ngah zaw lai hang. Halleluiah. Zing ciang zong tha ngah mai thei tak mate. Kikumkum lai ding mate. Halleluiah. Pasian in hong ompih in ah, hih bangin ah gamlapi pana nong pai uh a, hih banga Pasian i phah khop pen ko nuamsa ung. Halleluiah. No gim kha thei ding, tawl kha thei ding. Ahi zongin tuni-in picingin gimna tawlnate hi masa loin, tuni-in na hun uh nong tun uh a kipan, na hun uh i-ah nei khawm pah, phatna biaknate zang khawm pah i hih manin, tuni-in nakpi takin Topa tungah lungdam i ko hi. Note zong Topa in na sup na baina uh, na taksate uh thahatin Topa in hih sa-in ah cidamna thahat zaw dingin Topa in a thakin mimal kim thupha hong pia ta hen. Pasian in ah thupha hong pia tuni-in ah hiah, zan-in ah hong pai man lo maw taw, U Samuel, amah pen India Lamka pan hi in, amah pen tuni tak hong kikhawm thei ahih manin khutbetna tawh muak ding hi ei guai khat vei. Amah zong teci panna khong a om leh mate, den ciang na kiging hen la, amah zong a gen nop om leh mate, teci pang nuam ahi zong hun tawm khat hong ni in ah, tu-in ah i hunte a banin paito ni in, a masa in Topa Jesu Khrist i pahtawina in ah khatvei kituak takin ah Halleluiah ci khawm ding hi ei guai. Khat, nih, thum. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Pasian hoihna hi, Pasian na lamdangte hi mate. I awte awng thei, den a i gen mah bang i taksate san. Zan nitakin ah sermonnate i ngaih ciangin i dipte lingin mate, a umte adingin Pasian in seplah nei lo hi mate. I pupi Abraham le Sarah zong kum a cin kuan ciangin mate, lungkham sinkhamin om laitakin, i pi Sarah in kei ka numei ngeina zong bei ta a, bangci ta neih ding kiam a cih ciangin Pasian in bangci, Topa adingin a haksa lua bang om hiam ci hi. Halleluiah. Eite adingin a haksa lua khat zong om lo hi. Topa in eite lamah om gige hi. Halleluiah. Umin, muangin, kalsuanin, thasan ding. Halleluiah. Topa in a thakin mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu-in ah la mate lia theuhtheuh tung panin ah Pasian min phatna sam ni in, tua ciangin ah huam thungetna mate, huam thungetna i hel nop om leh den ciangin ah, lasak zawh ciangin ah i pulak nop om leh mate, khat khit khat gen, genna in, tua khit ciangin ah huam thungetna pai ni mate. Tu-in ah lia theuhtheuh khutbetna tawh muak ding hi ei guai. Halleluiah, praise the Lord, praise the Lord. Nang tawh kikholhkhop leng nuam a ci tawh Pasian min phat ning maw. Aw ka nuntakna hong siamthak nawn inla, vandaitui ka kha hong nuamsak hi. Topa nang tawh ka om ciang taksat bangmah nei kei, ka kha dia kipana nang kiang hi. Topa aw ka hinna in nang nai sem leng nuamsa ing. zaw thukin na sang hi. Tepih ding dang ka nei lo, sin thu zai a, na min pha zai lan hong awi ni maw. Ka saksai la le pana, bukim lo a cing lo zong, Topa aw hun sangin na ka ma ding. Topa lam mite za, Zion tang mang na det, a na zong kai lo, tu luang kiang a hing hi. Nang tawh kikhawl nuam lai, kipak a nangmah phat ding, nisim a nang tawh kholkhawm a nuam hi. Ka simna le theihnate, ka hun le ni nang ding, Topa aw hun lanin hong sangin. Na lim nuai a tut khawlin, sim thu zai la awi le, kipana ning kei ding a om lo hi. Na siang a hong pi in la, na hoihna hong musak in, Topa aw hong ngil ken khuavel ka zin sungin. Nang tawh kikhawl nuam lai, kipak a nangmah phat ding, nisim a nang tawh kholkhawm a nuam hi. Topa lamen mite sa, Zion tang mang na det, a na zong kai lo, tui luang kiang a hing hi. Nang tawh kikhawl nuam lai, kipak a nangmah phat ding, nisim a nang tawh kholkhawm a nuam hi. Nisim a nang tawh kholkhawm a nuam hi. Dam mahmah e. Zak na pe, guai zak na pe. Lia teuhteuh mailamah Topa na thakin thupha hong piaksakin, a lasaknate tungtawnin Topa nong zatsak semsem ta hen. La zong siam, worship bek hi lo mate. Ahi theihna bangbang Topa din hong zatsak semsem ta hi. Topa Jesu Khrist in ahihna bangbang, a kalsuanna bangbang Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah huam thungetna i neih den mah bangin, i thungetnate tawlnga loin thungetnate Topa in hong dawng i cih mah bangin tuni-in ah i phawk bangbang thungetna i nei ding a, tua sungah thunget dingin ah maw taw, a pulak nuam, gen ding a hel nuam i om hiam maw taw? Tua lo om dia. Om pak kei leh Malaysia gamah i gen mah bangin Malaysia pai ding zong tampi tak om, i mipihte maw taw, i unau zong om ding. Topa'n lamkalah buaina haksatna om loh nading, UN ngakte zong a tunnopna, USA gam ahi zongin mun tuam gam tuam geelna ngaihsutna om citciat ding a, sawtpi a ngak zong om ding a, tuate adingin lampi Topa'n hong honsak nading. Tua ciangin ah Hih banga Pasian i phahkhopnate ah Topa na hong ompih a, mailamah i gelnate zong Topa nong makaih nading. Tua ciang inntek pawlpi Zomi United Church in zong upna tawh thu ka nget uh biakinn maw taw, a masa pen biakinn. Biakinn pen tukum sung teitei neih zawh ding cih ko i thungetna hi maw. Tua zong thungetna helpih unla. Tua ciang i Kawlgam, i gam sung hoih loh maw taw, tua hangin a haksatna i cih i gam i lei ah tua zong ei takah nuamsa in i om hangin ah mi tampi takte in haksatna thuak maw taw, tuate adingin zong thungetna phawk ni. Tua ciang India gamah Lamka maw taw, i Zomipihte adingin ah ki-ukna bangci dih ei ta, Meitei government pan ki-ukna maw taw, Zomite in suakta taka ki-ukna nei a, ki-ukna cihte, amau le amau i gamah, Zogam ah maw taw, amau le amau thuneihna hi henla, suakta taka Pasian phat thei ding. I Kawlgam zong tua bangmah maw taw, tua amau adingin ah tualgal mun tuam gam tuam a omte adingin, U Samuel zong sanggamte meltheih zong om maw. Bangmah buaina nawngkaina om loh nading, Topa in thupha hong piaksak nading, i gam le makai hoihte, kumpi hoihte hong piak nading. Hi henla tua ciangin, mimal khat ciat i kideihsakna bang maw taw, hih i gam i lei mahmah zong i pawlpi khat le khat zong thu kingetsak nei i deihna bang maw. Tua hi henla Topa na hih ciang hong makaihnate hangin lungdam hang ei, i pulak khempeuh tungah i phawk bangbang om lai leh, i phawk bangbang, i phawk zahzah thu ngen khawm ni in, i vekpi in ah dingto khawm in, huam thungetna nei ni in, tua khit ciangin ah, Lumpipa Pau Dem in ah la dawng khat maw taw, huam thungetna i neih zawh ciang amah a sam hi ni in ah, i vekpi in ah i lungsim khempeuh tawh i kideihsakna bang, i pulak bang ahi zongin, i phawk khak loh a om ahi zongin, tuate khempeuh tuni ah thungetna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord, praise the Lord. Topa, aw, na tungah khatvei lungdam thu kong ko uh hi. Topa, na tungah khatvei kong kiko kik uh hi. Tuni-in Topa, kote hih theih loh, aw, kote sep theih loh na tampite Topa nangman na sem thei hi. Kote geelna, kote ngaihsutnate Topa nangman na tangtungsak thei hi Topa. Aw, nangmah in Topa tuni-in hih lai munah kikhawm na tate Topa, aw, hih bangin ah nong kaikhawm a, hih bangin nong ompih a, hih bangin na min phatna sungah, nangmah sungah Topa suahtaknate nong piak man Topa na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Hih lai munah kikhawm na tate a neu pen pan a lian pen dong cidam ludamna, aw, taksa damna, mabante, aw, zingvai nitakvai geelna, sangkahte ahi zong, nasemte ahi zongin nangman Topa hong makaihsak in, thupha hong piaksak in. Lungdam ung Topa, bek tham loin, aw, Topa, Myanmar gam ki-ukna, ka gam ka lei uh Topa, aw, nangman hong damsak in. Aw, kumpi hoih makai hoihte hong puak in, hong pia in Topa. Aw, lunggim singim a omte, gilkial dangtak a omte adingin Topa nangman nopna zingkhuate hong vaksak in Topa. Aw, haksatna thuak, aw, khitui naptui dipkua omte adingin zingkhua, nopna zingkhua hong vaksak in. Aw, nangman Topa makai hoihte hong pia in. Topa, na tungah kong ngen uh hi. Aw, lungdam ung Topa, tua bek tham loin Topa, India gam a om ahi Topa, tu laitakin Zomipih India gam a omte adingin Topa aw, nangman Topa, tualgalte, haksatnate, kithahnate, a piangna khempeuh Topa nang theih loh a piang khat zong om kei. Himah le Topa nangmah in daihna, kilemna, aw, makai hoihte hong guan ngiat ta in. Aw, suakta takin nangmah phatna biaknate, nangmah suanopsaknate, aw, makai hoih Topa, aw, ka minam sungah Topa nangman hong pia in Topa. Aw Topa, himah America gam zong Topa nangmah adingin khanlawhna thak, aw, upna kibatpih mun tuam gam tuam a omte zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw Topa, Kawlgam panin Malaysia gam lut dingte, aw Topa, ka sanggamte uh, ka naute uh, ka ute uh, ka theih loh tampite uh, lamkal a haksatnate om het loin, aw, nangman Malaysia gam ah, aw, lungnuam takin a tun dong Topa, lamkal ah nangman hong kepsak in Topa. Lamkal a haksatna thuakte Topa nangman lampi hong honsak in. Zu-en ngakte Topa, aw, maban tuamtuam a neite, zingvai, aw, geelna tuamtuam a nei, tupna sawmna a neite, nangman Topa lampi hong honsak in Topa. Aw, green card vai ahi zongin, interview ding ahi zongin, citizenship siau ding ahi zongin Topa, aw, nangman damlote adin damna appointment tuamtuamte, oh, nangman kitangsamna tuamtuamte mimal kim tungah Topa, oh, ka kisapnate uh Topa nangman na thei khin zo a, nangman lampi hong honsak in Topa. Oh, bek tham loin Topa, oh, nangman Zomi United Church pawlpi ahi zong Topa ka tup ka sawmna uh biakinnte, oh, nangman mun hoihte kote tawh kituak dingte zong Topa nangman hong pia in. Oh, Topa nangman hong gelsak in Topa. Inntek pawlpi Topa Pastor Paul mahmah zong Topa nangmah in, oh, a mite ading, a tuucinte adingin Topa, a cing zo bek tham loin Topa, pumpi taksa cidamna thahatnate nangman hong gotsak ngiat ta in. Oh, Topa nangman a pawlpi adingin Topa, oh, a kizat a kizekna Topa nangman thupha hong piaksak in. Oh, Topa na nasem na tuucingte, oh, Topa hih lai munah Topa, oh, Sia Pau Bawi ahi zongin Topa nangma min tawh hong painate ah Topa nangmah in thupha hong piaksak in. A tuucinte nangman a cing zo bek tham loin Topa makaih zo in. Oh, pawlpi sungah Topa nangmah in Topa a hihna khempeuh na makaih ngiat ta in. Lungdam ung Topa. Oh, khangnote ahi zongin Topa a neu pan a lian pen dongin Topa hih bangin na min phatin hih bang nong kaihkhop manin Topa na tungah lungdam ung. Topa kong phawk khak loh Topa, oh, ka nget khak loh a kilawmte zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Na mai-ah kilawm lo kong pulak khak uh om leh zong Topa nangman mawhmaina hong pia ta in. Tunin kong pulak khempeuh uh Topa, kong nget kong thumna khempeuh uh muandang suandang nei lo, sihna pan a thokik Nazareth khuami Jesu ka Gumpa ka Topa uh Jesu na khut sungah hong ap ung Topa Jesu aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na tu kik vo le tu-in ah ko lam pan ci-in ah lasa thei mel zong om lo hi mah leh Lumpipa mate, Lumpipa in ah, amah in ah la dawng nih peuhmah na kiging uh ka cih leh aw ci-in ah tu-in ah la dawng khat amah a sam hi phot ning, tua khit ciangin ah mate, Tang Kim San in ah teci panna mate, Pa Pau Dim in a sak khit ciangin ah Tang Kim San a sam hi ni in ah khutbetna tawh muak dih ni ei guai Lumpipa. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni a ni nihna Topa'n cidam takin hong kimusak kik theih manin nakpi takin lungdam hang mite guai. Kiginkholh cih zong om tuan kei mate. Ko la zong kitaih man cih zong om tuan kei. Inah, a hiang inah, Topa ding a inah le hih to ziau lel cih dan pian vive ai lel. Khrist tawh gualzawhna cih tua hong sa nuam ing. Hih leitung tomkal nun sung lungkham buainate in i kimkawt a nisim in huihpi bang hong nawk a, a thahat i Topa na zia lamkhut tawh hong len man Jesu Khrist tawh gualzawhna ken mu tang. Lungkim om thei lo si le sa deihna, lungdamna dim Kha Siangtho deihna a, a piangna khempeuhte tungah thuak dan siam ta ing. I Topa hang gualzawhna ken ngah tang. Zani tuni kikhel lo kumpite kumpipa, kihtakhuai sihna nangawn zo a, a thokik pa, a um mi khempeuh khempeuhte tungah a hoihna kicing, na vai khempeuh a pin hong zawhpih ding. Lungkim thei lo si le sa deihna, lungdamna dim Kha Siangtho deihna a piakna khempeuhte tungah thuakdan siam ta ing. I Topa hang gualzawhna ken ngah tang. Hih leitung mihing deihna, pilna siamnate le hauhnate lungkim om lo, lamtawp ci zong nei lo, Jesu sung lungdei kicing, a hoihna kicing, na vai khempeuh a pin hong zawhpih ding. Lungkim om thei lo si le sa deihna, lungdamna dim Kha Siangtho deihna a a piakna khempeuhte tungah thuakdan siam ta ing. I Topa hang gualzawhna ken ngah tang. I Topa hang gualzawhna ken ngah tang. Topa'n tan ciat ding thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kei zong pen teci panna pen zani sermon nasia tang zang, saupi tang zang khin zang tomsak ta ning in a maw. Zani na ka ngen ban ka ngen khak loh tawmcik om in a, tua ka kalvai pen Pasian in a lamdang taka a kiat hun a cin kuan ni thum ni li khit khawng ciangah zato a te nong sam kik leuleu in a, nang kiat ding hi ta na hih manin a na suang pen koi ti dan a om a hiam ci in a, tua hong sit ma pen paihthuah ding nanga pen suang lian lo mahmah ahih manin a paihthuah ding in a, amau a kikap vui thei zong om e. Tua pen nanga pen a lian pen a tung lam ah i ciah tua pen lauhuai ahih ciangin a at loh phamawh, tua pen i at ciangin a na kal ah na zun thakna paihthuah ding, kal nih thuah ding ci dan. Tua dan a nangawn a siavuan ten hong sinpiak khin sitset e. Tua hi in a, ahi hangin a Pasian in a amah upna tak tawh i thungetna pen a lamdang dan at kul vet lo a, ken zong a dam lam phawk lo. Tua at ding a cin kuan ni li khawng i a sap ciang siavuan ten hong sap ciangah ka kal ah a scan uh leh a tua ni mah result thuat pai in a kal ah suang om lo ci, um lo, amau zong um lamdang sa. Hong pusuak lo a hiam ci, ken zong hong pusuak lam thei lo, hong pusuak kei ci, tua pan a um lo ei ci, amau zong zaih kik le lo, mu nawn tuan lo ei, ahi hangin a i biak Pasian hong damsak hi. Amen. Amen. Tua le khat teci panna kong neih dop lai in a, a sau het lo mah hi, pang ning in a. 2020 Kawlgam ka ciah kum in a bang tuak kha hiam cih leh, kei pen sanggamte deihsak deuh ci ni, ka un a deihsak lo bel hi lo, i deihsak dan bel kibang lo e. Kei pen a gen ngen pawl ka hih ciangin, ka naute pen a neu, ka naute pen a neu pen pa pen Pasian lamah hatsa vet lo, kikhawm ding zawn, Tedim bangah kikhawm ding zawn in a, aw ci pong in a, biakinn hong tung lo in a, koi ah i tung ci ka kan leh, lawmpa pen Lailo khuakhung khawng a lawng ka sa khawng na pai e. Tua pen na su lo vuak ding lai lo, tangval no tak kivuak, US pan a ciah liang ai sanggamte i vuak ding la etlawm sam lo ei cia, kei zong na sa lua ngen ngen. Biakinn hong tung nuam ngiat lo, tua pan a kei zong na sa lua in a, ka hih lam ka pai kik ding kuan ciangin khentat mai in a, nu phamawh kei US pai kik nawn dah ning. Ka nau teng mahmah makaih nuam ing, sen, bang a, senpi sa vet keng. Bang a, leitungah bang US pai leng bel tawm khat i nuntakna nuam zaw, nuam zaw deuh ding. Ahi hangin a, leitungah nuam i sak hangin a vantungah i kim loh ding mahmah ken na sa, nu pai nawn dah ning ka ci leh ka nu in a, ta va pai limlim in. Va pai inla kum khat kum nih nang sem inla, a senpi kei le hong ciah kik zaw in a, makaih in ci in a. Tua pan a kei zong aw le nu ci in a, nitak a thu ngen khawm e, tua laitakin a ka nu i kiangah bang sermon, Pasian thu bang ngenpih ka hiam cih leh, Samuel masa a lian 30 a neu 8na, a neu 30na bup phial in a, hiang ka deih mahmah 8na bang ci hiam cih leh, David in a Amalekte galsim niang, galsim ang pai in a gualzo taka ang ciah ciangin Amalekte in a amau Ziklag gam pen hong, a zi a tate, a mi khempeuh hong lak khit ciangah David pen ama nungzuite in zong na sa ahih ciangin ah, ama hangah guallel khat a zi a tate a mangsuak ahih ciangah thah sawm ciangah David in ah Pasian kiangah van mualtung lam en in ah kiko ciangah Pasian in ah i kiangah, Topa aw, hih ka tate, ka mi ka sate delh leng ka pha ding hi ci-in ah, Pasian in ah delh in na pha ding hi ci-in ah, delh in hong phak takpi mahmah. Kei zong ka nu kiangah, Nu aw, hih ka naute pen i thungetna tawh delh ding hi hang, thu ngen ding hi hang ci-in ah ka nu pen vaikhak ngiat in ah, ka nu pen thu ngetpih ngiat. Tua pan ah ka nu vaikhak in ah, phone ka ho sim ma, ka nu tawh Pasian thu mah ngen, thu mah, Pasian thu mah ngenpihpih, ngenpihpih. Ka nau pen na piangthak pah khol het lo in ah, amah khatvei bang pen lungdam bawl, zan hah nitak ka ho leh, zan 11 pawl khawng sat khin ta in, zukhamsa na tung lian e ka ho laitak ah zu na nam lua, ka nu heh lua. Kei zong pen a omkhawm lo hi a, man ah a heh lo kipang in ah, nu heh peuhmah lo ding, amah zukham ahih ciang bangmah cih lo ding. Zingsang hong thawh ciang na gim lua hi a, bang hang a boih nang zu dawn mawk, tua dan a hopih ding ci-in ah, ka nu zong tua dan na hopih in ah, ahi hang a lamdang ka sak mahmah pen, 2020 a ka thunget uh pen kum khat sung ngen ngah lo. 2020 January kha ciang a buan li ah ei pawlte pawi om in ah, tua lai-ah mah va pai in ah, camp a kah leh hong piangthak e. Tua pan a piangthak bek tham lo ah, tua kum mah kha nih kha ciang a Tuimang ah ei pawl biakinn kong hon om in ah, tua lai va pai leuleu in ah, ka nau kei nuai nu bang in ah, Tedim pan a pai ding ahih ciang a, ding ahih ciang a, sum zong beisak lel pai kul kei ci ta, tua sum beite na pau lo, Pasian thu ahih nak leh na khah in paisak in ci-in ah, na paisak e. Tua pan a ei lam February 20 ni tawh kituak in ah, hih ei lam sun 11 le lang pawl, 11 pawl khawng hi in, amau pen huan a kikhopna live kiluan ahih ciang ken en in ah, tua leh ka sanggampa pen tua ka deihsak mahmah pa pen a piangthak bek, a tua mah piangthak bek hi in, ahi hang tua mun ah kha na ngai, lamdang lua, mi kilam, amah pen na khawl thei nawn lo ve. Kam tuam tawh mi pen thu ngetsak ziahziah a laisai, tua ka muh ciang kei pen nasepna na zong sem thei lo, ku ziahziah, kap ziahziah le ka set bang na hawl in ah, kap ziahziah ka un zong thei lai ding ahi ve. A bangci liang na hi hang, bang kici liang e, ka u bangin zong lamdang sa ding. Tua laitak pen kei nuam lua hi lo, i naupa piangthak bek hi lo, kam tuam pau ci kei pen nasepna sungah awng ziahziah lele. Bang hang a teting pang ka hiam ci lote naute. Leitung ah maw, i sanggamte khat in ah bang hi a, a hauhna, tan 10, ka naute nunga zong tan 10 hong in ah, tua tan 10 pilna gualzawhna khawngte a ngah uh sang a, Pasian thu tawh piangthak a kam tuam khawng ngah ka muh ciang pen a laisai, tua pen ka lungsim pen lungdam cih tak a lungdam e. Tua ahih ciangin ah kong ngen nopna khat ah, ei zong innkuan sungah haksatna zong i tuah khak tek ding mah om kha inteh. Ahi hangin ah lunggulhna tak tawh, i lungsim takpi tawh i thungetna in vanglian hi ci-in ah, tua pen teci panna le hanthotna tua teng nei nuam ing, lungdam ei. A ngah ngiat hang ei guai. Halleluiah. Lungdam huai ngiat ei. Kimsante ci panna. Halleluiah. Kha Siangtho ngah maw taw. Cih pen maimai lo maw taw. Tawm zo to pak leng kei zong Kha Siangtho ka ngah sawt lo. Inn lam khawngah i kikhop hang Pasian thu thuk taka hong kihilh ban lo mate. Kikhawm pai ciah cih khawng hi inah, hih lam i tunteh, Malaysia i tunteh, na sem pak ding, tuate sem tingteng ding inah, tuate inn lam ciah ding cih khawng kingaihsun e maw. Tua cianga USA i tunteh, i tun cil a kipan, kum 5 sung na sem ding, citizenship siau ding, tuate inn lam ciah ding cih khawng kingaihsun inah, i ngaihsutna pen inn lama tamzaw om e. Hun hong paitoh, kum hong paitoh teh, Pasian inah na lamdang hong guan mate, Covid lai-a ko, mi tengah ci na mang a, ko bel khatvei ka naute tawh nasep but kisam inah, mall khawngah va pai e. Mi a muk tuam ziahzuan ko zong va pai maimai inah, but khawng ka va velvel ka ciaute, ci khawng nuam lo e. Tua ciangah nipi khat bel kikhop pelh sam. A kikna, hih bang tawh hi thei kei ci inah, thu ngen ni, Jesu sam ni cih takte kei zong tua pan Kha Siangtho ngah pan e. Ka thungetna pen thuk lo lua dan ahi ve. Jesu sam, Topa ka sungah hong teng in maw taw. Jesu aw ka sungah hong teng ci ngiat kai ve. A min sam ngiat. Ka ngah ma bel ka lungsim khat, kei le kei hun kisa ta, ka thunget khat. Kei le kei hun kisa ta, khawl ding kei a ci. Tua leh, hi thei kei ci inah, Jesu min sam ngiat, Jesu nang hong pahtawi, nang hong liansak ung maw taw, nang bang a liandang Pasian om kei. Jesu nang kong liansak, nang ka sungah hong teng in maw taw. Nang in na na sem, na khempeuh na hih thei hi, na khut sungah om hi cih tak ka sap takteh, Kha Siangtho ka sungah hong teng a, Kha Siangtho ngai. Halleluiah. Kha Siangtho a ngah lote, Kha Siangtho i ngahte teci kipang thei pan i cih mah bangin ah mate, a ngahte in tel mate, huih zong a nunna, huih zong nungna pia a nunna kithei lo cih dan mai mate. Pasian in a hun, a hun in ah Pasian a nasepna tuni dong kikhel lo hi ei guai. A ni, a ni a kimu toto hi ei. Zekai ci om lo hi Topa dingin. Halleluiah. Zekai ci om ngei lo, i thungetnate Topa in hong dawng ding hi. Halleluiah. Pasian in i hihna bangbangah i cih mah bangin i innkuan sung, i sanggam sungah hih lungdamna thu mate, a umte a dia nuntakna mate, a um lote a dia haina hi mawk ahi ve. Gengen ta leng amau tel thei lo mate, i thungetna khangkhan diang. Halleluiah. Tu-in ah a banin ah gennop teci panna mate, a om lai leh hong ni ei guai. Pang ziahziah ni, hun awm thawh kei ni ei guai. Nai 10 ma hi lele. Pang ziahziah ni ei guai. Halleluiah. I vek a cidam taka maw, Pasian phat khawm a kimu thei lungdam, lungdam hang. Kong sak ding pen nong puah pha kik hi a ci hi na maw. I nuntakna lam kiphial kha zel, bang a le i Christian nuntakna zong a vek a za hoih den lo maw. Ahih hang Pasian in tuate mah theipi pia maw. Hong maisak a, itna hong pia zel, tua Pasian phat nuam ing. A kihhuai bang lopi Lungdam ei. Topa hoih hi, din le zo ka, na hong bucing sak le lucin, bukim sak ci ni a maw. Ei din ngai lo in, ei ta zongin, lungdam huai himhim ei, amah tu ciang tantanin ci mai ni, hamsa e, na khempeuh, gel ne banga tangtung sak ding maw. Imagination is always different than doing the real work maw. Tua pen ei ta hanga Pasian in no spiritually le banga mentally banga fit sak mahmah e maw. Tua hi ciang tuni a, aw, mel thei lo, pai ngei lo na, tun nading mun le thei lo, gam lum maw, gam vot le kithei lo e maw. Mite in bel tuate pen a masa research bawl phot in, okay, the vacation place is good, okay le, gam vot e, puan lum e, cih khong tawh hong pai calculation keuhkeuh lel e maw. Noah pen Pasian upna tawh hong pai nei ciang uh kha, nasia mahmah e maw. A maimai hi lo hi e maw. Khalam mite pen maw, a tuam dan pen tua dan hi ziau lo le ve. A mei a pen preparation ngai lo. Every day we are prepared maw. Tuni a cih le tuni pah ziau lo. Ko bawl le tua dan pawl hin banga khat veivei pen a at banga memo nei ngei lo e maw. Call in man hiam ci le man e ci, hi pah ziau lo. Khat veivei kisam e maw. Ahi ta zong a tuni a na thapiak, non thapiaknate uh, tuni a no non kipiakkhiatnate uh, lamsau pi tak non zinnate uh maw. Mel thei lo, mun thei lo, gam a tuam a Topa thupha non puak utte tungtawn uh a lungdam thu a thakin hong ko ut ding maw. Mailam ah leng tuni a hong gah ding pen thupi lo e maw. The most important thing is, why, a ci gah maw, the seeds, one seeds, it takes one seeds to pollute the entire world maw. Hai ci tang khat bek kisam lel ve, a gah tampi piangsak ding maw. Tua hi ciang i neu, i tam, i tawm cih tawh kisai mai lo. I hau, i zawng tawh kisai lo. Do we have that one seed maw? Tua bek kisam ei ve. I neu hiam maw? I neih leh patau lo ding. A leitang ding Topa nong pia ding. A huang cing ding Topa nong pia ding. Maw, a tui, a guah tui hong tungsak ding maw, Topa nong pia lel ding. Ei a hai ci tang pen maw, i ready sa hi naknak le maw. Mailam ah i gahte uh le hong banga mite nong gu lai ding e maw. Mite nong kituh lai ding e maw. Hong khumto lai ding maw. Tua ahih ciangin kha Topa hoihna kilang e. Kei Topa hoihna hang mahin sum le pai, pilna siamna hi leh kimu lo mai thei hangin maw. Ahi ta zongin itna kha lamah, itna Pasian sungah i neihkhawmna hang un kha, the bond of God maw. Topa sungah i ki-itna pen in tuni-in i kimuhkhawmna hong hihsak manin kha, the best way to introduce ourselves by the name of Lord Jesus Christ pen kha thupi penpen e maw. A hau, a hau a kimai-et hi lo maw. A pil a kimai-et hi loin, i muh ngei loh pa ahi zongin i lungtangah i upna uh kibang ciat pa pen Jesu Khrist upna hangah kha ei ki-introduce kha hi hangin kha, tua pa pen si ngei lo e maw. Tua hi ciangin mailamah khawnvak ding e. We should be the light of the world maw. Topan ei leng tua bang hong deih ei ciangin tha ngah to ding. Tha hong pia ut lel ing e. Banga Habakuk banga leng ki-atna mah banga maw, 2:3 ah, ngaihsutna khempeuh, whatever you plan, whatever you want to do, everything is achievable maw. You will get everything whatever you want to do maw. Ngah vek ding. But the only problem is that just don't think here maw. Write it down and pray accordingly maw. At khia ding, ngen ding. Jesu hong pian ding pen maw, mihing lungsim om lo ahi ve. A ki-at khia ahi ve, tua na san le maw. Hi lo maw. Everything hong tung dingte pen le Revelation a ki-at ahi ve. God just didn't keep in his mind that the day will come maw. God wrote it everything thousands years ago. Ki hong piang ding ahi ci maw. So, ei Pasian pen impossible Pasian hi lo. Possible Pasian maw. Unlimited hi pah nga le ve. Ei a pen bel lawmte ci le Viber a call tawh kibang mai maw. Banga a sum bei thei lo maw. A internet, a wifi a tan kei nak le maw. Tua bel Pasian kinei ve. Tua hi ciangah kha ei a pen hih thei lo om lo, phut thei lo om lo, zawh loh ding om lo maw. Tua hangin tha kipia ciat ni maw. I plan te pen Topa kiangah ap ni. Plan te kiangah, plan te pen Topa kiangah acknowledge ni maw. Tua zawh ciangin Topa, this is what we want to do. And be there maw. Tua hangah Topa Jesu in le, just have a little faith like a mustard seed. An kamtang ciah bangin upna nei lel in. Mual khin zo ding na hi. Ei bel mual khin kul lo maw. Tua i ciangin ka lungdam mahmah e maw. Tua i ciangin tha ngah thak ni le lungdam peuhmah ing e. Kimuh theih maw. No la siamte bang, huai a lawmkhai bang le la sia la hong sak le bang cimul bang tho kei maw, kin hei tha ngah kei kei maw. Bang a 18 te lai dai cihte bawl hong kha dek maw. Tua i maw cian kha no bang le na ote hoih thei lua, na ote la kilawm thei lua. Bang a gen uang lo zawzen in. Na o a pan a hong suak khia guitar tong suak khia mah bang kei ta maw. Tua i ciangin na sia lua uh cia lungdam peuhmah ing e kimuh thei maw. Topa in mailamah tupna ngimna khempeuh le a khep a khep in maw. Not 1x, not 2x. We are greedy people maw. Eite pen Pasian mi hi leh hawmthawh ding e maw. I Pasian mina i nasepna khempeuh teh khep khat khep nih hi lo dingin khep a tul a tul a ding e maw. Tua dingin Pasian mimal ciat no hong zinte khempeuh teh thangpite tungah lungdam le mailamah Topa in tamzaw, a hoihzaw, a manphazaw maw thupha hong piakna dingin Topa kiangah thungetna hong ngetsak ing e. Lungdam e. Lungdam a ngei U Samuel tungah mate. Topa na a thakin a U Samuel zong thupha hong piaksak ta hen. Amah zong a beisa ciangciang nasepna ah, hi ta le AFC ah regional manager maw. Hinah tun khawl ta business thak khat ah kipan hi in. Tua zong Topa lampi thak hong honsak nading maw taw. Tua zong a maban ah Topan thupha hong piaksak nading. Mailamah zong maw taw. Apostolte upna sungah mah zong tua pen thasan mahmah hi maw. Halleluiah. Amen. Hinah teci pan ding inntek lam pan Sumpi ka lawmnu om, amah a om pak kei leh ko zong amah hong gen lo ci ninah ken ko zong tawmkhat hong gen beh nuam ka kiten zo uh. Hong tun zawh ci ni, hong tun zawhte mah zong Kha Siangtho ngah maw. Hia kikhawm inah Bible study khawng nei zel, inn ah zong kikhawm zel. Tua ciang amah zong biakna kibang lo in, amah zong AG pan maw. Ei Kha Siangtho ngah dan Pentecost ni a kibuak Kha Siangtho ngah dan ahi zong maw taw. Mawhmaina cihte tel lo in ko thu mah ngenin Bible study ka nei uh ciang inah Topa lawnna tawh maw taw, Kha Siangtho ngah maw taw, Topa hopihna ngah inah hih lai munah kituiphum maw. Tua ama ta hong gensak hi ning ei. Tua hi henla Topan i thungetnate hong dawng, no zong gamlapi pan nong thungetsaknate hong dawng, a nisimin i teci pan ding Topa tua i pulak ding na tam lua, ei dah a pulak zo lo, a gen zo lo hi zaw hang maw. I thungetnate Topan hong dawng lua hi. Halleluiah. Tu inah a banin paito ni in. Sia Kap Tungtung panin aman a gen nop maw taw. Den ciang inah hunpi pai ciang hunpi lamah hong hi to henla tu Sia Kap Tungtung panin aman a gen nop om leh, amah a gen nop bang khat maw taw, gen nop bangbang amah a sam i pak ni ei leh tua khit ciang inah Pa Pau Dem lasakna maw taw mah samin tua khit ciang liak Kim Lek samin tua khit ciang inah hunpi lamah a paito kuan hi niang ei leh maw. Hello. Halleluiah. Nuam ei maw taw guai, nitak ni na Topan hun pha hun hoih hong zangsak kik zel ahih manin a thakin Topa tua lungdam ko masa hang. Tha ngah thei mahmah hang maw taw, tuni takin a i zaksa thute banah den ciangin ah siapa na zong nakpi tan hong gen lai ding ah lawp mahmah hi hang. Amen. Nuamsa ngei guai, bangbang ahi zongin ah, Topa nong ompih ngiat in worship nate zong maw taw, Topan sathau hong nilhsak ngiat a tate maw taw, tha ngah ngiat in. Topa na a thungetnate hong dawng ngiat, tuni in ah a kuamah cian maw taw, hun ngah cih bang om lo. Gim pipi, tawl pipi maw taw, i hunte khen a hun nei a, hiah siapa bawite maw taw amau a diakdiak in ah hun nei a hong pai hi lo a, Pasian eite mihing ci le sa lam panin hong en le pen paitaksa lo ding e. Tawm, tawm khilkhial maw taw, gina het lo. Himah leng Pasian a itna hangin eite hong ban ahih manin ah Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Topan hong zatsak ngiat ta hen. Hih ciang bek hi lo in Topan a pawlpi sung hi ta leh, Leitung mong dongah maw taw, pawlpi ah maw taw, amau pawlpi Topa in hong zatsak ngiat ta hen. Lungdam mahmah hang, a thakin lungdam ko hang. Eite tawh kimuh theih. Zan nitak in zong maw taw gen mah hangin, tuni-in ah bangci dih ah, cikmah kimu ngei lo maw taw, kithei ngei lo i mah seng. Pasian sungah eite pumkhat maw taw. Jesu Khrist in ah eite pumkhat i cih mah tuni-in ah, tua hangin ah eite pen bangci dih ah, i kimuh ngei lo hangin ah kimaingap pah maw taw, nuamsa pah. Pasian tate i hi hang ei, praise the Lord. Pasian tate bek tua ci thei ei. Amen. Tuni-in ah Pasian tate hihna in hong gawm a, Jesu Khrist sungah eite hong gawm. Tua Topa Jesu pahtawi dih hang. Halleluiah. Tua Jesu pahtawi dih nei. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuni-in ah nang le kei kimuhkhopna in bang Pasian a phat ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in ah nang le kei a nungta Pasian neite hi hang. Halleluiah. Tuni-in ah mi hamphate hi hang. Halleluiah. Tuni-in bang hang nuam lo, lam lo in om thei ding hiam? Praise the Lord. Tuni-in ah eite hampha taktakte hi hang. Tuni-in hamphatna tel ding hi hang. I lungdam ding ahi hi. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Ute naute, tuni-in ah mite muhna ah eite pen mi hong thupi sim lo kha mai thei maw taw. Ahi zongin tuni-in ah nang le kei in Pasian a nei, a thei bek hi lo in a neite hi. Praise the Lord. A thei le a nei kibang lo hi, ute naute. Tuni-in nang le kei nei hih manin tuni-in i hamphatna tel ding hi hang. Praise the Lord. Lungdam mahmah ngei guai, tuni-in ah hun tampi nai sawm ma ahih mah bangin ah tu maw, hawm thawk kei ni, zang ziahziah ni. Den ciang a ding nuamte ding lai ding hi hang, halleluiah. Tha ngah ngiat hang ei tuni-in ah, no nong pai uh ciang ko maw taw hiah, ka khau lum tuam zong nuamsa ung maw taw. Tha ngah ngiat ung ei. Tha ngah ngiat ung ei. Topa in thungetnate hong dawng. Tawl mahmah ding, gim mahmah ding, nisa mahmah maw taw. Himah leh tuate sangin Topa it zaw in, Topa mah thupisak zaw ahih manin, tuni-in ah, tuni-in ah, ute naute, tua i Topa i thupisakna hang bekbek ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Lungdam mahmah Topa in ah, worship makaite maw taw, tangkim san ahi zong maw taw, a zan nitak a hong gen bang tha ngah mahmah ka hi ve kei bang maw taw. Tuni-in ah a sem thei Pasian nei hi hang. Tuni Pasian pen a nungta Pasian hi. A si Pasian hi lo hi. Na lamna bawl thei Pasian hi. Tua Pasian nei man ute naute, tuni-in i nasepnate, na nasepnate mawksuak ngei lo ding hi. Praise the Lord. Lungdam hang ei. Tuni-in ah Lai Siangtho kammal Late sung bang ah bang ci ta, Late 84 a neu 10-na sung bang en pah leng maw taw. Mun dang ah bang ci ta, Late lian 84 a neu 10-na en suk pah leng. Ok, i mu kim hia? Late lian 84 a neu 10-na bang bang ci ta leh hiah, Late atpa in ah, bang hang hiam cih leh mun dangah ni 1000 om sangin nangma huang sungah ni khat om hoih zaw hi. Praise the Lord. Gitlona inn sungah ka ten sangin ka Pasian inn kongcingpa ka hi nuam zaw hi ci hi. Praise the Lord. Mun dangah ni 1000 om sangin bang ci ta, ute naute? Mun dangah ni 1000 om sangin bang ci? Ama huang sungah ama kongcing ding ut zaw ing ci hi. Praise the Lord. Tuni-in ah Pasian omna munah suahtakna om hi ci hi. Kawl lian 2-na sung en ni ei. Kawl lian 2-na sungah ute naute, Kawl lian 2-na, a lian 3, a neu 17-na, 18-na en suk dih ni ei. Paul in bang ci ta, tuni-in ah i biak Pasian pen nungta hi. Tua i biak Pasian, tua Jesu Khrist in tua kha ahi hi. Praise the Lord. Ama min tawh kikaikhop ciang note, keima min tawh nih le thum bek na kikaikhop ciang note laizia ka om hi ci hi. Kawl lian 2-na lian 3 a neu 17-na bang ci ta? Hih lai munah Topa cih pen Kha Siangtho hi a, Topa Kha Siangtho omna munah, omna mun peuh ah suahtakna om hi ci hi. Praise the Lord. Tuni Pasian Kha Siangtho na ompihna munah suahtakna om ngiat hi. Praise the Lord. Tuni a nungta Pasian nei hi a, khat veivei ciangin ah ute naute, eite i do pen bang ci le sa lo hi. I do pen kha gilo ahi hi. Tua ahih manin ah eite pen, ute naute, kha mite hi. Praise the Lord. Tua ahih manin ah lungkiatna ding om lo hi. Khatvei haksatna hong tung thei mah ding hi. Siapa Buai ah zong maw taw, pawlpi sungah zong haksatna om thei maw taw. Satan in i kim i pam ah hong susia nuam, hong khoih nuam tam mahmah hi. Tuni a Pasian tate i upna sungah zung thuk kha ding hi hang. Kip ding hi hang, kho ding hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. A nungta Pasian nei man tuni a tua a nungta i Pasian pahtawi in khatvei khutte beng dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. A tawpna dingah tuni a eite pen Pentecost te i cih mah bangin ah, Sawltak lian 2na sungah bang ci ta, Peter in ah, Sawltak lian 2 a neu 17na sungah, ni tawp ni ciangin ka kha ka sung ding hi ci. Mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding hi ci. Praise the Lord. Ni tawp ni ciang mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding a, na tanute uh le na tapate un keima thu tangko ding uh hi. Na tangvalte un mang mu ding uh a, na putekte un mang man ding uh hi. Tua ni ciangin ka nasem numeite le ka nasem pasalte tung nangawnah ka kha ka sung ding a. Praise the Lord. Amaute in keima thu gen ding uh hi ci hi. Ute naute, tuni, tu hun ciang hun nunung ahi hi. Praise the Lord. Guah nunung a zuk laitak ahi hi. Tuni a i nasepna sungah eite in thasan ding hi hang. Praise the Lord. Hi ciang bek hi lo ding hi hang. Halleluiah. Tuni in ah, den a i gen mah bangin ah, kote a mi nong en le uh cin hong paitak lo mah ding hi. Tuni in ah Pasian na itna uh le khamangthang na veina uh tawh tuni in ah nong paina uh pen tuni in ah Pasian na itna hang uh hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua ahih man tua itna i mimal kim khat ciat sungah tuni in ah eite in ah genkhia ding hi hang. Note pai kawikawi un la keima thu gen un ci hi. Koi pan kipan ding ci? Jerusalem panin kipan ding. Samaria, Judea gam, leimong dong keima thu na gen ding uh. Praise the Lord. Keima min tawh mite mawh kisik kikin tui phum un ci hi. Praise the Lord. Ute naute, tuni in ah Topa hoihna no teng tawh i zat khop theih manin a thakin Topa tungah lungdam ko ing. Nuamsa ing. Topa in ah i hun neihte maw taw hong ompih ngiat. I lasaknate zong, i thungetnate zong Topa in hong ompih ngiat, tha ngah ngiat hang. Praise the Lord. Tua ahih manin ah tuni takin ah, ken hanthotna tomno ahi zong maw taw, ken tua teng hong gen hi ning ah. Topa in i tan ciat mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Tha ngah ngiat, lungdam ing. Topa in ah minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Lungdam hang ei, Topa in hunte a banban in ah hong zawhpih to ahih man Topa Jesu Khrist minthanna khempeuh tang masa ta hen. Tu in ah sumpi donna, neihsa kaihkhopna khat pai ni in ah, tua sung in ah la hong saksak ding in ah Lia Kim Lek le Pa Pau Dem a kizom in a sam hi ni in ah, sumpi dong masa ni in ah, sumpi hong donsak ding in ah sumpi cial ni ei. Tang Kim San in ah sumpi hong apsak leh maw, tua dente amah a cial hi ni ei. Pasian, na tungah lungdam thu kong ko hi Topa. Nangman Topa tuni-in ah Topa hih munah Topa nangmah bia ding le nangmah phat ding kong pai uh ciangin Topa, Kote in ah Topa nangma in nong piaksa ahi, tuate panin ah Topa citpiakna hileh Topa anpal hileh Topa sawm a khatte nangma mainuai ah kong lui hi Topa. Nangma in hihte hangin ah Topa na tate Topa nangma in a sepna bawlna thupha hong piaksak ngiat ta in. Nangma in Topa aw na pawlpi sungah zong Topa a kizekna a kizatna Topa nangma in nangma gam le lei a kek le Topa khamangthang a man sumpi teng suaksak ngiat ta in. Nangma in Topa tuni hong piakhia mimal khat kim ciat Topa sepna bawlna Topa nangma in gualzawhna hong pia inla nangma in a lamdangte na hoihna tawh Topa nangma in hong tuam ngiat ta in. Nangma in Topa aw nangma in tuni in ah hong piasate le hong pia nai lo a om le zong Topa nangma in hong piakzawh semsemna le a piasate zong Topa piakzawh semsemna le piaknopna lungsim tawh a pia semsem zo dingin ah na tate mimal khat kim ciat thupha hong pia ngiat ta in. Hih sumpi teng khempeuh nangma khut siangtho sungah kong ap kik uh ciangin muan dang suan dang nei lo sihna panin a thokik Nazareth khuami Jesu min suangah nangma khut siangtho sungah kong ap kik uh hi. Liangvai kei a dingin dan a khitui hong nur siang ta, nuam da vive dim ta. Hong itna tel semsem leng nuamna khitui hong luang. Leitung hauna sang manpha zaw nuamna kei a hi ta. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng buaina la om nawn lo. Kitawt kiselna om nawn lo, nuamna vive dim ta. Nupa kal zong hong nuam semsem, ngai mel nuam khawm leng. Tu le tate masuanin biakinn lam hong khawm ta. Kilkum la hong tam semsem, ngai mel a hoih semsem. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng buaina la om nawn lo. Thangvan lau Kha Siangtho hong leng, Kawlgam hong phong dingin, vangliatna dimna khut tawh tuailai teng hong man ta. En ven hia lai khangnote biakinn ah hong lam ta. Hun khat lai-a mangthangsa i tate ai ve leng. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng buaina la om nawn lo. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng buaina la om nawn lo. Pasian min thang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam peuhmah ngei mate guai, tuni hih ciang dong Topa nong tonpih nakpi takin lungdam hang ei. Bang le bang le, ko lam panin bangmah kicinna zong om lo. Ina bangmah kihih theih kipiak zawh zong om lo. Ina hih banga dena gensa mah bang ina gamlapi tak panin no nong phawkna uh le Pasian na phawkna uh tawh nong pai tiuteu uh pen nakpi takin lungdam lua hi mai ung cih loh ngal ka gen ding dang zong thei tuan kong maw. Nakpi takin lungdam ung. Tha zong ngah mahmah ung. Zan ni bang kei zong sanggampa Kim bang Salmon bang kei zong tua zah ding zong um mawh khol lo e maw, hiang amah Pasian in ompih mahmah ina tha zong ngah mahmah ing. Ina lawmnu zong tha ngah peuhmah ina tuni tapa le lawmnu hong pai thei lo ci ni, zan ni tawm khat lumza pian dan hiam lawmpa awm ciak kei ina tua teng tawh na hong khawl kik phot suak ina tuni hong kihel zo lo suak ina bang le bang le nakpi takin lungdam hang. Tua pen a tawpna hi lo ina mate, a kipatna hi ina mailamah i kimuh hih bang ina i kimuh khop semsem nang ina Topan mimal khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Ina hih banga nong phawk uh a nong pai uh pen ka gen dan ding zong thei tuan kong, lungdam lua hong cih loh ngal ka gen dang ding uh thei tuan kong maw. Ina gamlapi pena nong pai teutau uh pen kei bang nidangin bel kihawl zo zo lai maw, mawtaw khong ina tu nau pai ciang bang khuasung bek i hawl nangawn zong i mit bang khat veivei khong sa kei pian ahih cianga nong pai nau bang nai tuan lo ahih ciangin a maw. Ina Pasian na zahtak nau le ko nong phawk na ngiat uh tawh nong pai uh pen nakpi takin lungdam mahmah ung cih kei mimal i lungdam hong ko ngiat ing ei. Nakpi takin lungdam hang, nidang ciangin zong mate no nong pai uh ahi zongin ko kong pai zo uh ahi zongin mate khat koikoi ah i kimuh zongin mate Topan cidamna thupha tawh pia ngiat ta hen. Ci banga tha kipiak ngiat ciangun nong mi hong en leu cin bel dana lawmte hong gensa mah bangin ah ko mimal hong en leu cin bangmah tha nong lakna lian ding uh zong, mimal hong en leu cin zong tha ngah lo kha thei maw. Ahi zongin ah mimal en lo in ah Pasian i ngiatna le Pasian i pahtawina tawh hih banga nong thapia nong painate uh pen nakpi takin ka lung uh dam ngeungau mahmah hi cih tua kei hong gen nuam ing. Ina nakpi takin lungdam ung ei. Ina la zong ya ka puna hong sa in ci, ya dawng nih bang kei bang khat khong hi lo bel tua banga kigin kei lua dom lo ciang hi lo hi lel ka ci hi na yang. Ina siam man, pil man siam man ci lo ina Topa min phatna ahih manin pil man siam man hi lo ina Pasian i phat ding cih ka lunggulh nang ngiat tawh kei zong oi hi pai ci-in kipsak sok pai ziau ina, Kawl la ka ngah pian khat ci pang nei tawh a dang la ngah zong tam lo ina kha Kawl la khat ka ngah khat hong sa mai ning ei. Kuraw lam piah pei ba cih, Topa min phatna tua tawh hong nei nuam ing ei. ဘဝပင်လယ်ထဲ လေမုန်တိုင်းများ ကျရောက်ချိန် ဘဝလေးငယ်လေး တောင်ရန်ကမ်းကို မမီနိုင်ပါ။ Eu pia nei guai tua bel. A dang khat hong sa mai ning ei guai. ခိုလှုံရာ ကွယ်ကာရာ ကိုယ်တော်ဘုရားရှင် တစ်ပါးတည်းသာလျှင် ရန်မြို့ပေါင်း ကင်းဝေးစေခဲ့ ထာဝရဘုရားသာ အားကိုးရပါ။ ခိုလှုံရာ ကွယ်ကာရာ ကိုယ်တော်ဘုရားရှင် တစ်ပါးတည်းသာလျှင်။ ရန်မျိုးပေါင်း ကင်းဝေးစေခဲ့။ ထာဝရဘုရားသာ အားကိုးရာပါ။ လက်ဝဲဘက် လူသာ ထောင်လဲလဲ၊ လက်ယက်ဘက် လူသာ သင်္ချိုင်းဆုံးလဲ၊ ဘယ်ဥပက္ခ ကျွန်ုပ်ကို မထိခိုက်နိုင်ဘူး။ ထာဝရဘုရား၌ ခိုလှုံခဲ့သော ကြောင့် ခိုလှုံရာ ကွယ်ကာရာ ကိုယ်တော်ဘုရားရှင် တစ်ပါးတည်းသာလျှင်။ ရန်မျိုးပေါင်း ကင်းဝေးစေခဲ့။ ထာဝရဘုရားသာ အားကိုးရာပါ။ ခိုလှုံရာ ကွယ်ကာရာ ကိုယ်တော်ဘုရားရှင် တစ်ပါးတည်းသာလျှင်။ ရန်မျိုးပေါင်း ကင်းဝေးစေခဲ့။ ထာဝရဘုရားသာ အားကိုးရာပါ။ ခိုလှုံရာ ကွယ်ကာရာ ကိုယ်တော်ဘုရားရှင် တစ်ပါးတည်းသာလျှင်။ ရန်မျိုးပေါင်း ကင်းဝေးစေခဲ့။ ထာဝရဘုရားသာ အားကိုးရာပါ။ တောင်တော် ရိပ်နှင့် ဖုံးအုပ် ကွယ်ကာခဲ့။ ကျေးဇူးတရားနှင့် ကူညီစောင့်ရှောက်မယ်။ အသက်လုံးအတွက် စိတ်ချနေပြီပဲ။ ထာဝရဘုရား ကတိတော်ရှိတယ်။ ခိုလှုံရာ ကွယ်ကာရာ ကိုယ်တော်ဘုရားရှင် တစ်ပါးတည်းသာလျှင်။ ရန်မျိုးပေါင်း ကင်းဝေးစေခဲ့။ ထာဝရဘုရားသာ အားကိုးရာပါ။ တောင်တော် ရိပ်နှင့် ဖုံးအုပ် ကွယ်ကာခဲ့။ ကျေးဇူးတရားနှင့် ကူညီစောင့်ရှောက်မယ်။ အသက်လုံးအတွက် စိတ်ချနေပြီပဲ။ ထာဝရဘုရား ကတိတော်ရှိတယ်။ ခိုလှုံရာ ကွယ်ကာရာ ကိုယ်တော်ဘုရားရှင် တစ်ပါးတည်းသာလျှင်။ ရန်မျိုးပေါင်း ကင်းဝေးစေခဲ့။ ထာဝရဘုရားသာ အားကိုးရာပါ။ ကွယ်ကာပေးတဲ့ ဘုရားထံ ခိုလှုံခြင်းဖြင့် ငြိမ်သက် ဝမ်းမြောက်ခြင်း ခံစားရနိုင်စေ။ ကွယ်ကာပေးတဲ့ ဘုရားထံ ခိုလှုံခြင်းဖြင့် ငြိမ်သက် ဝမ်းမြောက်ခြင်း ခံစားရနိုင်စေ။ Topa'n tanciat ding thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Lumpipa Susi Bungza zial zawhte hi dan hi ei guai. Halleluiah. Khutbetna tawh muak lai dih ni ei guai khatvei. Topa'n mailamah hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah i vekpi in ah Pasian kammal tawh paito nuam i hih manin ah i vekpi in dingto khawm in, i Lai Siangtho bute kigingto in ah.